Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára areggwá nokol asé, tán sobok loi házir óiyum. Toi añára sobok kosén dóri sai. Sobokor foila cúrur gón yían keén hoilé, iracinne ki miya saya accé keén lou dó miya. Mane ibar bútottu aijja fong gora ar miyok gora, añára ibar ki hoijjó, ibar saiyum. Toi iyan añára example loi cúru gorí. Root 3 root 5 loiyóre 7 root 5 loiyóre ki gora ya? De fong gora, en hoijjé de mone goro. Iyan añára ki gorí? Fong gorí. Mane inore fong goríbolla buli hoilé, añárattú age inor maze ki ki saá foribó hoilé, ei jinis in age, diba, de solan diye, in ki fong gora za de endilla, naki fong gora no za de endilla? Fong gora za de endilla, en hoilé, itara zin root or bútore asé, in zodi niutu goijjé de en hoilé, itara ek kurulla óiye de en hoilé, tarfore itara ki gora zaibo de? Fong gora zaibo de, noile itara ki gora no zaibo? Fong gora no zaibo. Endilla naki, añí zodi example dahái de hoilé, root 3 upon 4 root 2 en hoiye. Itarare ki gora no zaibo? Fong gora no zaibo. Itarare fong kiyólla gora no zaibo hoilé, iba óiye de 3 wala root, iba óiye de root hoto wala ya? 2 wala. Tolla buli itarare ki gora no zaibo? Fong gora no zaibo. En bole fong goitte añárattú notice gora foribo de keén hoilé, age itara miyutu goijjé asé ki no saá foribo. Fong goitte no goitte. Itara ki age miyutu asé, dunuwa ek kurulla asé, ibar dikki asé root 5, ibar to ki ar root 5. Endilla asé, endilla ki gora foribo? Cesta gora foribo, age tuwai saá foribo endilla. Endilla, ella zodi miyutu fai de, en hoilé, itarare ki gora zaibo de? Fong gora zaibo de. Mane añára sai, añára 3 root 5, iba de 7 root 5. Ella itara ki goitto gore ya? Zatto gore. Zatto gore hísab gorí añára itara duinore ki gori faijjum de? Fong gori faijjum de. Mane hondilla gori fong gori faijjum hoilé añára dui dilla gori hísab gori fari. Uggwá de mesal ede root 5 tinnwá ella mone gori fari ya. 3 root 5 mane root 5 howan goi sar de? Tinnwá. Mane ella 7 root 5 mane ede root 5 howan goi sar de? Átto. Mane ella zodi 3 root 5 hoddé tinnwá root 5, iba ma 7 root 5. Mane 10, root 5 10 hoddé eri, ella 10 root 5, en hoiré añára ki gori fari? Legi fari. Ar uggwá de sóiyi torika óilde hondilla hoilé, zodi añára iyan buzí félai, zodi 3 root 5 upon 7 root 5 en hoddé hoilé, añára ibar maze hondilla gunti estemal gorí fari sai. Zodi endilla hoddé hoilé, A amrok bracket of B plus C en hoddé hoilé, añára zani de keén hoilé, A amrok B uggwá, A amrok C uggwá. Frame wara gunti tiba. Frame wara gunti tiya. Ebar frame wara gunti tiya ngoi zan dua. Emole yala yo eçe go torika diba asé, A amrok B, A amrok C. Endilla eçe dahá zar. Eçe diba fitottu asé, iba fitor uggwá ek kurulla óiye de eriya. Nembe root 5, ar atte kiya? Root 5. Emole añára dunuwa lla buli ore, itarattu uggwá root 5 bondok gori fari. Uggwá root 5 bondok gori zito hoilé, ar asé de keén hoilé 3 plus 7. Emole 3 plus 7 hoddé iba hoto ya? 10. 10, emole uggwá mane amrok, emole amrok hoddé root 5. Emole 10 root 5, engori. Thík asé, emole añára ar uggwá example sai, nembe kaku sai. 2 root 2 upon root 2 engori. Emole iba ki fong gora zaibo? Mane fong gora zaibo no zaibo, saibolla añára to saá foribo hoilam, itarar fitor root in ki goron, 2 goron saá foribo. Emole 2 goitte iba root 2, emole iba root 2, hene iba 2 gore. Accá, 2 gore de tolla buli añára ibare ki gori faijjum? Fong gori faijjum. Mane hondilla fong goille, mesal yala root 2 duwa, yala uggwá root 2, emole 3 root 2. Acá gorí modde buzí faribá, te hore zodi no buzí, añára arekbar fast sai dile, añára agor example sai dile, 3x plus zodi 2x óiye dile, añára itara x x 2 goille fong gori faittam de. Inan miyo 2 goille ki gori faittam de? Fong gori faittam de. Emole yala yo eçe iracinne ki fong gori somoi añára zeni niki root 3 hoddé root 2 tákera, inore añára y mone goijjum. Uggwá zodi root 2 hoddé hoile, ar uggwá root 3 hoddé hoile, itara duijon fong gora no zaibo. Uçe x hoddé y óiye fano. Edilla no de, tale ki gora no zaibo de? Fong gora no zaibo de. Emole yala yo, ibar maze root 3 ó, ibar maze root 2 ó, uggwá maze edilla, edilla óile fong gori no faijjum, zodi beggún zodi ek kurulla hoddé hoile, to duwa fong gora fore, edun zodi ki hoddé hoile, miyo 2 gori de, hoddé hoile, itara inore ki gora zaibo de? Fong gora zaibo de. Emole añára acá gorí modde añára fong gorare cúndor buzí faijjum buli mone gorí. Te añára murok gora sai tuli. Zodi murok gori dile, ekbar example sai, root 3 bracket 2 plus root 3. Emole itara duinonore fong gora fore de. Emole ibare fong gora fore dile, ibare fong goribolla buli añára to hámaká zana foribo de, keén hoile, frame wara gunti añára hámaká bála gori no loi gora foribo. Zodi A into bracket of B plus C, iba A loi B loi murok gore, iba A loi ki loi, A loi C loi murok gore diya. Ei jinis, ei formula iba zodi añára cúndor buzí dile, frame wara gunti ibare bála gori monot raké dile, añára tin gora hono ki no óibo, murok gora asan ói zaibo. Bóle ela root 3 ibár mani óilde root 3 ibá loi 2 plus root 3 táile ki goró na? Morok gorón. En mani óilde root 3 ibá loi 2 loi ebbar morok goríbo, root 3 ibá loi root 3 loi ebbar ki goríbo? Morok goríbo. Ela óile, en bóle, root 3 morok 2 uggwá óibo, baade ibá loi abbar root 3 ibá loi abbar root 3 ibá loi abbar ki goríbo? Hon goríbo de. Bóle root 3 morok root 3 endilla óibo. Mane ere ki estemal goijjé de, PEMDAS gunti estemal goijjé de. PEMDAS gunti estemal goijjé de, root 3 ibá tele ebbar morok, root 3 ibá hale ebbar morok, tele ebbar morok, en gorí diyon dua. En bóle Allah táile root 3 loi ere 2 loi ere morok gorá hoódde bóle. Root 3 loi 2 loi morok gorá zaibo né no zaibo, ede bóle. Root 3 loi 2 loi morok gorá zaite itarattú zattu gorá foré, miyóttu gorá foré, fon gorá zaite. Ibá root ola, ibá root sára. En óile itara duizon ki gorá no zaibo? Fon gorá no zaibo. Morok gorá no zaibo. En bóle morok gorá no zaile hoto óibo? 2 root 3 táki zaibo de. En bóle abbar táile ibá sai táile. Ibár mazé de dunuwa root 3. En mane itara zate miyóttu goijjé, edilla zate óibo. En óile itara duizon morok gorá zaibo. Endilla en hoilé añárattú yar age zana asé. Endilla en hoilé añára root 9 óiye de óile añára ibáre en gorí goittám. Ton tom ku en gorí lekílam. En gorí lekíyore 9 hoódde root or bútore duwa ódde óile howa uggwá neille. Ei ya yó, ibá yó hoódde root 3, root 3 howa óiye fana duwa. Endilla ódde óile duwa root 3 morok gorá ódde óile añára ki faiyum de? Uggwá cúde 3 faiyum de. En bóle half pong 3. En bóle ela tase pong ota ki gowa. En bóle ela ibá de 2 root 3, ibá de root 3. En bóle ibá de irrational ki, ibá de rational ki. En bóle irrational ki, uggwá loi rational ki, uggwá loi ki gorá no za? Fon gorá no za. En bóle eddúr, eddúr furan dibo. Eddúr loi céc. Tarfore de areggwá example sai. 3 root 5 bracket root 5 upon 3. Toi ibáre saiya, ó de ibár mazé hondilla en hoilé root 3 ibá, 3 root 5 ibá loi ere root 5 ibá loi morok, ó de abbar ibá loi ere 3 ibá loi abbar ki ya? Morok. Te ya gunti test ma gori roba. Lodde óile añára morok gori sai, 3 root 5 loi ere root 5 loi ebbar morok, baade upon 3 root 5 ibá loi ere 3 loi ebbar morok. Mane ela ibá saiya. Mane ela táile, ibár mazé 3 root 5, ibár mazé de hoto ya? Root 5. Mane ibár mazé hoto root 5, ibár mazé root 5. Mane zattu goijjé. Itarare añára ki gori faijjum? Biyog gori faijjum. Biyog goitte hondilla morok goribo, en hoilé ibár ge, itarar ge itara morok goribo, 3 ge 3 ki goribo? Morok goribo. Mane 3 ge 3 táibo, root 5, root 5 dunuwa morok goille mottor hoto óibo en hoilé root 5 duwa ek kutila jinis duwa morok goille mottor añára uggwá duwa. Mane root 5 dunuwattu 5 neilibo. Baade pong. Tarfore ibá tai, ibár mazé ibá loi ibá loi rational ki giya. Fitottu de ibá root 5 asé, ibá de ki? Irrational ki. Mane rational ki, rational ki miyok, irrational ki, irrational ki miyok. Ton ton ku, mane ku root 5. Mane ibár mazé aro morok goille tonga senga upon ku root 5. Te añára engori ore, irrational ki ókkolore ki gori faijjum, morok gori faijjum, ar pong gori faijjum. Lole ar ekkán táile añára yomán note di, note tán ekka fori sai. Irrational ki miya, pong chin ne miyau chin sa ya lau dong miya di, irrational ki miya sa ya lau dong ne atu du bin pe ba di. En lole irrational ki ókkol zeno pong gora asé ar miyok gora asé. E morok gorar torika zin asé, in asé, añára zin lani ki ar age rational ki ókkol mazé miyok gori dóro torika accíl, in lore ki ek kutila. Hondilla hoilé, añára to appam, amiya uppalera gunti asé, appam palera gunti asé, pasera gunti asé, baade tewera gunti asé, tetura gunti asé. In zendilla niki, rational ki ókkol accíl, endilla añára irrational ki ókkol pong no gori, sommaze pong gori, sommaze gori, sommaze ek gunti in ki gore, ek kutila. Añí aca gorór modde, irrational ki ókkol, pong gora ar miyok gora, yián ore añára na cúndor gori buijjó buli aca gorór. Assalamu alaikum warahmatullah.